Miya horni je Bishramganjni ghotona, omo twino ang kisa kok sanai. Tamo hwnmale, chwng saimano je Tripura hao miya horni hai ghotona, amoni slai swkango chwng university ni simi Agartala thangphuru chini khoroksa nukhungni sajwk hai khe nukhungni kaisa bwrwi bono auto o molestation khlaimani. A jaga rogo chwng belai kheno kha duma phunugwi chini TWF, YTF rok chini Tipra Mothani wngwi a jorao West Tripura, West thana rogo chwng FIR deputation rok khlaimani yagulono a je molestation khlainaino romjago. Miya horni je ghotona Bishramganj o wngkha je chini khoroksa bukhuk bo Agartala ni simi Bishramganj o thang tongmani. A jorao bo bus bisingo molestation khlaijakha, hanang pinang khlaijakha, kintu bus ni kunu borok rok abono twi kunu protibad hai khe abono twi kunu objection khlaiya. Kintu chini bukhuk, chini lukurokno chwng nukha je bo call khlaiwi chini lukurokno chubachu sanna bagwi tini chini lukurok bono chubalaikha. Tei miya horni ghotona kalke ratre je, कल का रात का जो डिस्प्यूट हुआ विश्रामगंज में, वो किसी के साथ होना नहीं चाहिए। वो ट्राइबल हो, नॉन ट्राइबल हो, ये ट्राइबल और नॉन ट्राइबल का इशू नहीं है। इशू है कि किसी भी माँ के ऊपर, किसी सिस्टर के ऊपर, बेटी के ऊपर ऐसा होना नहीं चाहिए, चाहे वो तिपरासा हो या नॉन तिपरासा हो, किसी के साथ ऐसा होना नहीं चाहिए। तो इसके लिए जो भी कदम उठाना चाहिए फॉर लॉ, हम लोग तैयार है। हमारा बुबागरा ने डीजी साहब के साथ भी बात किया कि उस घटना में क्या अपडेट है या फिर उस घटना में जो विक्टिम है उसके साथ भी हमारा महाराज ने बात किया और जो एक्यूज्ड पर्सन है, जो एक्यूज्ड पर्सन को जल्दी जल्द इसको, इस मैटर को, एक्यूज्ड पर्सन को अरेस्ट करना चाहिए, वो हम लोगों को भी मांग है। আমরা সবাই, আমরা জানি এরকম ঘটনা হওয়া ঠিক নয়। তা তিপ্রাসা হোক ইয়া নন তিপ্রাসা, যে কোনো ক্ষেত্রেই আমরা এইসব ঘটনাকে আমরা ঘৃণা জানাই এবং আইনে যা যা আছে পদক্ষেপ নেওয়ার জন্য আমরা অবশ্যই অনুরোধ জানাচ্ছি। এবং এই ক্ষেত্রে, এইসব ঘটনার ক্ষেত্রে আমরা আমাদের মা ও বোনেদের আমরা ইজ্জত, আমরা ওদেরকে সম্মান জানাই। উনি তিপ্রাসা হোক অথবা নন তিপ্রাসা হোক, সকলের জন্যই আইন সমান হওয়া উচিত বলে আমরা মনে করি। আমরা তিপ্রা মথার পক্ষ থেকে গতকালকে রাতে বাসের যে ঘটনা, এটাকে আমরা ধিক্কার জানাই। আমরা আগামী দিনেও যাতে এরকম ঘটনা কোনো মা ও বোনের সাথে না হয়, তার জন্য আমরা প্রশাসনকে অবশ্যই, আমাদের মহারাজ ডিজি সাহেবের সাথে কথা বলেছেন এবং আমরা কয়েকটা পোস্ট, এর পরেওই আমরা কয়েকটা পোস্ট দেখেছি আমাদের তিপ্রাসার মধ্যে, chini Tiprasani bisingo chwng koyekjonni post nukha, bishes khaiwi ex MP Da Reboti, Reboti Tripura, bini social media o post nukha, o jaga o swijak tongo je soi kok saimanya sak samung hamya ta tangdi. Soi kok saimanya sak chwng ki naising tongnai hai de? Chwng ki o jaga o molestation khlaijakmani yagulo phano chwng khorang tisaiwi tongnai hai de ba? Nwng khe tamo saimankha ba, soi kok le tamo ba? Abo saimante, saimante bo jaga o thang sogwi nai, abono bo chwng uansuknani ba. Tei tini Tiprasa wngwi khoroksa Tiprasa leader wngwi omo hai khe advance nwng jodi rumors ta khlai di, obo o jaga bo swijak, ষড়যন্ত্র চলছে, প্রশাসন শক্ত হাতে মোকাবেলা করবে। Proshashon je bwswk kwrak yapri seka abo chwng lai thangnai salrogo chwng srai srai nukha ble chini Tiprajwk bwrwi, even chini Tiprasa traffic police bomo hai khe Agartala o bukhuk sitra bai hinjakha, bomo hai khe auto bisingo chini bwrwi sikli khoroksa university ni kiphilmani Agartala o tamo khlai tongjakha auto bisingo, bebak video recording khaimani yak ulo bo jodino advance omo hai khe sorojontro hinwi jodi sawi tongkha hwnkhe abo belai kheno ani society ni bagwi, chini Tiprasa somaj ni bagwi amo bwswk kaham wngno amo chwng ma uansuk lainai. Karon chwng protibad khlaiya hwnkhe, chwng khorang tisaya hwnkhe Tripura o even khorang tisa phano se chwng justice maya wng tongo. O jorao chwng jesa khe phano khorang tisanani nangnai. Chwng lai thangnai sal, chwng kwdwkma chwng jephuru college rogo porwi tongo, a jora rogo chini Jirania o Robi Liton songno bumang bumang bwthar khibijakha, kintu abono accident hinwi koyekjon kotipoi leader advance sawi rimani amorok belai kheno chini dophani bagwi selengmung. Miyani horni je ghotona obono bo chwng selengo, jate o matter o, o beparo kuno advance, kuno obo hai khe social media o samani hai khe ba chini society o saklai rimani je omo sorojontro hinwi abo belai kheno chaya, karon chwng DG bai othoba IG law and order bai kok samani yakla miya horobo chwng continue contact khalai tongo, dakti o dusi no arrest ma khlainai hinwi. Phiya chwng ain no nijini yago tisawi nahaya hwnkhe no chwng sao, abo chwng jotono saimano. Oboisoi chwng protibad khlainai, chwng o bichar maya sak chwng o chini bukhukni logi chwng tongnai, bini family logi chwng tongnai. Abo chini Tipra Mothani wngwi sara Tripura ni Tiprasa rokno jotono no chwng hojak tongnani tei chwng o jagao omo hai matter o chwng belai kheno mokol tei khunjuno kwkrwk khai ma tonglai sinai. Karon chini Tiprasani uporo je omo hai khe satok pitok hanang pinang khlaijakmani abo chwng kunu dino bordasto khaiglak. A jagao chini Tripura hasteni chini joto lukurok o matter o jotono hojak tongbaidi hinwi koinani muchungo. Tei chwng proshasonno teibo dakti dakti khai o je accused person je molest khlai khe chini takhuk, chini bukhukno bono dakti dakti khe romnani bagwi chwng teibo kwrak yapri senani bagwi DG bai chwng teisa kok salai phinai, chini Maharaj bo DG bai continue touch o tongo. Chwng joto lukurokno omono chwng phaidi, bwswkangni salo teibo obo hai seleng maisingsa samung. Obo chini bwrwi bwsa, chini mwnai, chini bai, chini amani uporo omo hai khe je molestation hai khe ba bwsago yak rimarok, amorokno chwng belai kheno, belai kheno chwng selengo. Tei jotono o jagao chwng nukjakha, kwbangma rajnitik bodol chwngno Tipra Mothano bishes khaiwi obo sorojontro khaiwi chini newspaper o bo chwng nukha. Obo kunu sorojontro othoro oro rajniti ni bisoi ya, oro politics ni bisoi ya. Chwng ki saimano hai de bo borok bo politics khai tong. Obo to politics ni matter ya. Obo totally dophani matter, chini bwrwi bodol rok ni, chini hai khe chini ma pha, chini buma tei chini sajwk rok ni matter obo. O jaga o kunu kwchak kwkhwrang kormo colour bo kwrwi, o jaga kunu mane Tiprasa, non Tiprasa bo kwrwi.